Wel, be oeddech chi'n feddwl o'r tŷ? Dwi ddim yn siŵr. Mae'r garej yn fawr, a dwi'n offi siap y ffenestri, ond tŷ par yw e. Wel, mae tŷ ar ben ei hun yn ddrud iawn. Chi'n iawn, rhy ddrud i fi. Ond doedd y bobl drws nesaf ddim gartre, felly dwi ddim yn gwybod ydyn nhw'n swnllid. Oes ci mawr, neu fabi newydd gyda nhw, neu blentyn yn dysgu canu'r ffidil? Wel, mi ddudodd perchenog y tŷ bod y cymdogion yn dawel iawn. Oedd y cyntedd braidd yn aniben, ond ro'n i'n hoffi'r mat o'i flanau, ac roedd ffenestri lliw pert bob ochr i drws ffant. Wel, be oeddech chi'n feddwl o'r stafelloedd gwely? Doedd nhw ddim yn ddiddorol, ac roedd un stafell ar glo. Oedd na rhywbeth arall i fyny grisiau? Ystafell am molchi, braidd yn fach, bath a cawod, dim llawer o ddim byd arall. Sut oedd y lolfa? Iawn, dwi'n meddwl. Gyda bwrdd bwyta, gyda stafell wydr tu ôl iddi, gyda soffa fawr a chlistogau, o drysau dwbl yn agor mas i'r ardd, ond roedd yr ardd gefn fel jungle. Dyn nhw byth yn chwynnu, mae'n amlwg. Diar. Ond dwi'n meddwl bod y coed a'r planhigion yn gwneud y lle yn breifat i chi eistedd allan yn yr heilwen. Oedd y gegin yn fach iawn. Weles i rio'r gegin mor fach. Wel, well i ni edrych yn y ffeil am dŷ arall i chi. Dim o gwbl. Wy'n mynd i wneud cynnig am y ti. Wel, gwych. Gai ofyn pam? Wel, dyw e ddim yn foethus, ond mae yn agos i'r orsaf, a dwi'n casau gyrfod gyrru'r gwaith bob dydd. Da iawn, da iawn. Ond be am yr ardd? Wel, mae peiriant gyda fi dorri'r lawnt, ac ro'n i'n hoffi'r gadair freichiau blastig ym mhen draw'r ardd. Wel, beth am y gegin? Mae'n gas gyda fi goginio, ac mae siop sglodion a siop pizza yn y stryd nesaf. Wel, bendigedig ta. Un peth, rhaid iddyn nhw adael y mat a'r galon wrth y lle tân.